Cas nej xav cem kuv luaj na. Koj puas yog tus Maiv Xis lawv cav cav na? Nyob zoo, kuv yog na, hauv YouTube lawv twb paub kuv tag lawm. Tawm hauv TikTok no ces kuv txawv txawv nej tsis paub kuv. Tus no khaus pim nyob. Nyob zoo tus tij laug, kuv teb koj qhov ntawd no na yog ua cas koj ho cem tias kuv khaus pim no? Es koj nyob qhov twg os cas kuv tsis paub koj na? Thiab ua li cas koj ho paub tias kuv khaus pim na? Leej twg hais li ntawd rau koj na? Kuv tsis zoo yam li koj xav, hais lus mam mam hais na. Hais los luag yuav tau, luag hais koj yuav tau na yom, ces koj hais luag thiaj yuav tau na. Khaus pim na. Me nyuam tub, koj es npaum li koj tseem me aiv lub sub sav, koj sau ntawv cem kuv twb sau tsis meej es cas koj los cem kuv na? Koj tseem me koj tsis paub os, poj niam lub pim no zoo li hos. Koj me koj tsis tau paub xwb, hnub koj paub ces koj tsis cem poj niam. Koj lub pim zoo ua heev. Vwm tiag li os, tej tus neeg no sim neej no xyov koj puas npau suav tau ua kuv lub pim li os. Tsis muaj liam, koj lub pim zoo ua heev. Vwm tiag li os, tej tus neeg no sim neej no xyov koj puas npau suav tau ua kuv lub pim li os. Tsis muaj liam.